Rahim. Dear students, good morning to all of you. Today we are going to deal with the poem Trees, which is in class 7th on page number 52. Before going to start my class of class 7th topic trees, my advice to my dear students is to open your English book at page number 52. And what I am going to teach you, I hope that you will try to listen it carefully and understand it properly. So let us we start. Date 19/4/2020, class 7th, subject General English, topic poem and title trees. फर्स्ट पहले मैं मॉडल रीडिंग करूंगा. In first, I will do the model reading. So, dear students, listen carefully. I think that I shall never see. I think that I shall never see a poem lovely as a tree. A tree whose hungry mouth is pressed. A tree whose hungry mouth is pressed against the earth's sweet flowing breast. A tree that looks at God all day. A tree that looks at God all day and lifts her leafy arms to pray. A tree that may, in some hour, a tree that may, in some hour, a nest of robins in her hair, upon whose bosom snow has lain, upon whose bosom snow has lain, who intimately lives with rain. Poems are made by fools like me. Poems are made by fools like me, but only God can make a tree. I have completed my model reading. अब इसके बाद मैं दूसरे पॉइंट पर दूसरे स्टेप में इसको ट्रांसलेट उर्दू में करूंगा. ट्रांसलेटेड इनटू उर्दू. So, dear students, listen carefully. I think that I shall never see. मैं सोचता हूं कि मैं कभी नहीं देखूंगा. ये शायर कहता है. I refers to poet. A poem lovely as a tree. कोई ऐसी नज़म जो दरख्त से खूबसूरत हो. A tree whose hungry mouth is pressed. एक दरख्त जिसका भूखा मुंह दबा रहता हो. Against the earth's sweet flowing breast. जमीन के मीठे सीने में. A tree that looks at God all day. एक दरख्त जो देखता है सारा दिन खुदा की तरफ. And lifts
her leafy arms to pray, और उठाता है अपने पत्तों से भरे बाजू को दुआ के लिए. A tree that may in summer wear, a tree that may in summer wear, एक दरख्त जो गर्मा में पहनता है, एक दरख्त जो मौसम गर्मा में पहनता है, a nest of robins in her hair, अपने बालों में एक चिड़िया का घोंसला. Upon whose bosom snow has lain, upon whose bosom snow has lain, जिसके सीने में पड़ती रहती है बर्फ, जिसके सीने में पड़ती रहती है बर्फ. Who intimately lives with rain, जो अच्छी तरह से बारिश में खड़ा रहता है. Poems are made by fools like me. Poems are made by fools like me. नज़म तो बनाते हैं मुझ जैसे बेवकूफ, नज़म तो बनाते हैं मुझ जैसे बेवकूफ. But only God can make a tree. पर दरख्त को बनाता है सिर्फ खुदा. ये दूसरा सिटअप था. Now in third sit-up we will find the difficult words and we will write the meaning of the difficult words. Difficult words with their meanings. थिंक, THINK, थिंक. तो यहां पर मैं लिखूंगा वर्ड्स, इस साइड में इसके मीनिंग्स लिखूंगा. THINK, थिंक मीन्स सोचना. लवली, LOVELY, लवली मीन्स ब्यूटीफुल, खूबसूरत. हंग्री, HUNGRY मीन्स भूखा. ब्रेस्ट, ब्रेस्ट मीन्स चेस्ट, छाती, सीना. लिफ्ट्स, उठाना, LIFTS, लिफ्ट्स, उठाना. लीफी आर्म्स, पत्ते भरे बाजू. सॉरी, पत्ते भरे बाजू. रॉबिन्स, एक किस्म का चिड़िया जो यूरोपियन कंट्रीज में पाए जाते हैं. बॉसम, BOSOM, बॉसम मीन्स चेस्ट, सीना, छाती.
सीना. Snow means बर्फ. बर्फ. Rain, RAIN, rain means बारिश. Intimately, खूब अच्छी तरह से. खूब अच्छी तरह से. Fools means बेवकूफ. तो ये डिफिकल्ट वर्ड्स थे जिनके हमने माने लिखे, जिनके हमने मीनिंग्स लिखे. तो इसके बाद नाउ वी विल ट्राई टू फाइंड द राइमिंग वर्ड्स. तो यहां पर इस पोएम में हम राइमिंग वर्ड्स ढूंढेंगे. Pick out the rhyming words. Pick out the rhyming words. तो राइमिंग वर्ड्स को हमें यहां पर ढूंढना है. उससे पहले हमें यह समझना है कि राइमिंग वर्ड्स किनको कहते हैं. A word that has the same sound as another, या the words at the end of each line sound same. जैसे कि यहां पर see, tree, breast, day, pray, wear, here, land, rain, me, tree. That these are the rhyming words. We can write here the rhyming words. आंसर में हम लिखेंगे rhyming words. See, tree. इसके बाद हम ढूंढेंगे और भी वर्ड्स. breast, breast, day, pray, wear, here, land, rain, that the land is the past participle form of lie. Me, tree. Sorry, me, tree. यहां तक हमने अब इसके राइमिंग वर्ड्स भी ढूंढ लिए. अब इसके बाद हम आगे चलते हैं, इसके क्वेश्चंस को देखते हैं एंड वी विल फाइंड द आंसर्स ऑफ दिस क्वेश्चन. तो यहां पर देखिए क्वेश्चन क्या है. पहला क्वेश्चन, व्हाट डज द पोएट कंपेयर्स ए ट्री विद. व्हाट डज द पोएट कंपेयर्स ए ट्री विद. तो इसका आंसर हम लिखेंगे
क्वेश्चन नंबर 1, what does the poet compares a tree with? The poet compares a tree with poem. पहले क्वेश्चन का आंसर, the poet compares a tree with the poem. Now the question number 2 is, what does the tree look at all day? A tree looks God at all day. The tree looks God at all day. दूसरे क्वेश्चन का आंसर, the tree looks God at all day. Now the question number 3 is, how does the tree pray? How does the tree pray? Question number 3, that I will write the answer of this question. The tree prays by lifting her leafy arms. The tree prays by lifting her leafy arms. Now the 4th question is, what does a tree wear in summer? What does a tree wear in summer? A tree wears in summer a nest of robin. Question number 4, a tree, आंसर इसका, a tree in summer wears a nest of robins. रॉबिन। तो इसी के साथ मैं आज के इस क्लास से इख्तिताम चाहता हूँ। थैंक यू वेरी मच।